Ayan, ready na kasi ito. Shoutout ka mo sa magising. Shoutout mo na, shoutout. Shoutout mo na kami yung mga bagong gising. Oh. Tama pa, shoutout ka muna. O, shoutout mo na. Ayan o, dalawang motor tulugan mo. Sarap ng tulugan mo. Ayan na, nagre-ready na. Ready na. Lagyan na helmet. Nakalaka yan. Bakit daw ulo, bakit. Nagre-ready. Ready na uli. Panlaban na uli. Ayan o. Okay na daw. Isa, ready na. Ready na tayo. Start mo na motor. Tagalin mo sa stand. Susi.